Hello, this is Cat and Alexander, and welcome back to my stream of Dawntrail. Oh man. Well, my new gaming PC came in. Uh, the hell? I thought I hit the button. But yeah, my new gaming PC came in a day or two ago, and it took a while to get it set up. For a second there, I was worried I wasn't going to be able to play Final Fantasy XIV while waiting for the live letter because, you know, my dad was the one because I was asleep, so I wanted to be awake for around this time. So I was asleep, and he was the one taking out the hard drives and all the tech shit and putting it into the PCs. I have no idea what I'm doing on that front. I'll be honest. One of these days I should learn. Anyway, he was the one taking out all the hard drives. And so, get everything set up, plugged in. I'm like, I'm getting ready to log into FF14, right? So I click on the game, and it's like, application not found. And I'm like, wait a minute. When he said he took out the hard drive, and then put it into the PC so it could run the BIOS from my old PC. And shit, and all this. He didn't take out the other two hard drives, did he? And I was like, okay, I'm gonna have to ask him for clarification. Like, hey, Dad, you do realize my games were on the other two hard drives of the failed gaming PC? Did you put them in? And without missing a beat, he said exactly what I thought he was going to say. What other two hard drives? So yeah, let's just say the live letter's about to happen in less than 2 hours, and we're trying to get the hard drives installed in this thing. Crunch time! Yay! That's lovely. And well, hilariously enough, since I'm leading with this song, might as well talk about the fact that Zeppela broke her monitor, which means she's probably not going to be reacting to the live letter tonight. That's funny. I mean, seriously, I feel sorry for her, don't get me wrong, but that is just funny as hell. The moon has set, the feline sun has risen. Sorry about that. Still eating dinner.
Or I guess for me it's breakfast. Semantics. How would you feel if you hadn't eaten breakfast this morning? Exactly how I'd feel right now, because I slept through the morning. Yes, but, I mean, if you had to entertain the hypothetical, it's like, what? How would you feel? It's like, it was not a hypothetical. I do not need to entertain the hypothetical. It is a literal statement of fact. I did not have breakfast this morning. No, really, I was just watching a clip on Twitter where someone actually just got Uno reversed on that one. Because the guy asking the question just didn't seem to understand that a hypothetical is only a hypothetical if it did not happen in reality, in actuality. If it happened in actuality, then asking them to entertain the hypothetical is pointless because it's no longer a hypothetical. It is simply what happened. And if your goal is to test whether or not their mind can process hypothetical scenarios, then asking them to think back, asking them to tell you how they would feel if they hadn't had breakfast in the morning, does no longer works because they didn't have breakfast that morning, and therefore, you know, they would feel exactly the way they feel in that very moment because that is literally what happened. If anything, the guy that was trying to pull that gotcha on that one woman was the one who couldn't entertain hypotheticals because he could not entertain the hypothetical that, you know, someone might actually meet the criteria of the hypothetical and pivot to a different hypothetical. Yes, I'm a nerd. Why do you ask? Anyway, 20 minutes. What can I do in 20 minutes to level this warrior? Trials. There we go. Time to queue up for a trial, baby. Time to pick up where I left off on this character before my motherboard died. Speaking of hypotheticals, hypothetically speaking, how would you feel if your motherboard died and you had to get an upgraded gaming PC and you were now financially in the hole? Exactly like I do right now. Anyway. Okay. Can I pause this now? Oh, good, I can pause. And I can play. After I finish this trial, knowing my luck, I'm going to queue up for a trial. And it's going to take 30 minutes and I'm going to be fucking late. I'm going to have to rewind the YouTube stream. Isn't that how it always goes? Isn't that just life? Average wait time less than 5 minutes. Tank queue privileges. Potentially the easiest trial on Earth. Boom! 7 people who have no idea what the fuck they're doing. I know I'm tempting fate, but I want to at least do some content before, you know, watching the live stream. Come on, DPSers. You must entertain the hypothetical of what would happen if you do not click the button. And what happens is, you get penalized for not clicking the button.
So, yeah, you might want to entertain that hypothetical and click your button. You could do it! They couldn't do it, man! We found one person who couldn't entertain hypotheticals. And now it's an actual. It's occurred. They do it too many times, they'll be locked out of queuing up for 30 minutes. Oh well, at least I have plenty of time to watch the live letter that's happened to them. Oh no! Bismarck! I brought an axe to World War I. This sucks. Oh well, at least this is an easy trial! I say this is an easy trial. But then I forget that I'm playing Final Fantasy XIV. Okay. Trying to remember. Oh, crap. Crap. Rust. I was planning to, you know, practice playing Warrior and playing FF14 a bit more because, you know, I've been away for 2 months due to my shitty personal life. But oh no! Yeah, flip it. Fire! Fire the laser! Okay. This Mobius Dickus is about to get what's coming to him. What in the seven hells was that? Oh, the seven hells. It was the seven hells! Oh crap, whirlwind, whirlwind! Trying to position. Spoiler alert, I have never, what the hell? Oh, trying to figure out why the other guy still had aggro. I guess he hit it so fucking hard that I need to actually provoke. Oh well! Trying to tank and stream when I don't normally main tank. Recipe for disaster. Especially when I haven't played the game for 2 months and I'm rusty as fuck. Actually, it's going on 3 months now. And it wasn't even because of Dawntrail. At this point, I'm starting to miss Wook Lamont. She was less annoying than my family. That's saying something. Because I'm not the biggest fan of Wook Lamont as a character, but even I'm like, would I rather hang out with Orange Cat for a while or hang out with my annoying mother? Orange Cat it is! Just in case. Uh-oh. Uh-oh. I got staggered. I got staggered like a Final Fantasy 13 boss. That's not good. Vapor bubble. Don't stand in the water.
Water is the opposite of fire, but just as deadly. Fire the harpoons! I love how this boss fight is basically just shitting on Final Fantasy X. Stick a harpoon in them and we'll all get dragged under! Warrior of Light is going to Waka. That's just such a weak mindset, man. That's weak. Weak mindset. A real champion. A real savior. Would just stick a harpoon in him like a Chad. Weak mindset. Just like racism's a weak mindset, Waka. Weak! Sounds like something a pussy would say. Ah, 11 minutes left. I'm pausing the music. Tab. Ooh, crap. Let me check Let me check Twitch. Okay. Actually, let me check for the official Twitch channel. Where the fuck is it? I have no idea what it's called. Never actually followed it on Twitch. I'm just gonna have to reload this. Am I in the right place? Let me check. Knowing my cursed ass luck, I'm in the wrong place. Isn't that always the way? Isn't that always how it goes? No, I just don't think it started yet. Just an Alt-Tab again. Just keep refreshing until... You would think there would be like a, I don't know, a pre-stream? Or maybe 1050 is the pre-stream. You know, I hate that. I actually hate that. Because it's one of those annoying things that... It could just be a Japanese culture thing, where it's like...
The pre-stream is at 10:50. The actual live leather starts at 11, but the pre-stream is at 10:50. Woohoo! So come on in at 10:50. Whereas in North America, it's like the thing starts at 11, but we will have the pre-stream at 10:50. And we would prefer it if you arrive 10 minutes early. Whereas maybe in Japan, like arriving 10 minutes early is just so much the norm that culturally that it's actually on time, and so they just list it as 10:50. That could be it. Could be like a North America, Japan cultural miscommunication on thought processes. That's the case, then there's 6 more minutes until the pre-stream. In fact, when I think about it, that could be what they're... Yeah, that makes more sense. That's why they would start it at a weird time. But I'm always of the mindset, it's like... Again, it's just how everything in my country works culturally. It's like... The time that you're supposed... That everything starts officially is the time everything starts officially... And if there's like a preamble into it, or we want you to arrive early, we'll just say arrive 15 minutes before this time. Rather than just saying arrive at the time that's 15 minutes before the time that the appointment is. It's little things like that that start world wars. Cultural miscommunications. Probably one of the plot points I loved about Babylon 5. Minbari were like, this is our greeting. But the humans were like, this is an offensive action. Having your weapon ports open is a declaration of aggression. And, well, they attacked the Minbari. Minbari war. These things happen. I mean, seriously, it's like, imagine waving hello at the aliens. Like, hi, how you doing? And the aliens are like, on my planet, that's the fucking N-word. We're going to nuke you off out of the galaxy. Fuck. Start an interstellar war. Crap. Classic case of offense is never given, it is always taken. You could never truly give offense, people can only take it. Because no matter what you do, even if you sit there in silence, politely, someone might just, based on their culture or their perception or whatever, might just conclude that you're being an asshole. On my planet, sitting there silently means you really, really want to drop all the slurs on the planet but aren't doing it. It's politically incorrect to sit there silently. You have just committed an act of war. Meanwhile, the human's just sitting there silently thinking to himself about, you know, all that really cool video game he wants to play. He means no offense. He's just like, oh, I'm just sitting here thinking, chilling. Accidentally starting an interstellar war. These things happen.
2 more minutes. Let me check. I'll come back when it says 10:50. That is a pre-stream. Might as well enjoy my pizza in the taco place. Just sit there and stare at the beach. Oh, this is a good place to sit for my character. Just sit here and enjoy the beach, man. Enjoy the beach like a dying whale. Like a dying Genshin Impact player. One more minute to go. Anyway, my predictions are that we are in a simulation. That we are trapped in Castle Oblivion. And that this has all been a psyop. Let me check something real quick. If I'm on the wrong thing, I'm on the wrong thing. You would think they would stream to their YouTube channel, too. Oh! Okay. I guess it's Twitch I have to be on. Where the hell is... The hell is this fucking live letter? Where's the fucking official Final Fantasy XIV channel? Is it actually... Can I... Come on. Come on, please be here. Where the fuck's the live letter? You know, I'm gonna have to just type it in. FF14 live letter stream. Like, where the fuck is it? Just take me to it. Where to watch streams? Like, where do I watch it? Blah, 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 blah. Talk faster. Okay. Don't care about schedule. Channel. YouTube. Well, let's just click it. I'm on the right fucking channel. Where the fuck is it? Okay, that's tilting me. Where is this damn live letter? Okay, now this is tilting me.
flaming fuck is it? Okay, this is tilting me. I'm on the right fucking channel, then where is it? Oh, come on! Is it on YouTube? I'm going to ask Arthur. Is it on YouTube? I'm guessing yes. So I'm just going to type in FF14 live letter. Because clearly, whatever's happening here is just... Oh, come on! Oh my... No, that's Mr. Happy. Where's the actual stream? Okay, let's filter this. Last hour. What in the flaming fuck? You ever just get really, really annoyed at something not being obvious? It's like, where do I go? Come. Now I have too many subscriptions. I'm lost. Hurry, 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 hurry. Just Final Fantasy 14 channel. Yes, to the channel itself. Go, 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 go. Make work. Make thing work. Hurry. Wait, is this the live letter? Oh my god, I found it! Holy fuck, I found it! That is the most roundabout thing I have ever... We've got a lot of feedback after the release of 7.0. We hope we can show a bit of what we managed to implement for 7.1 today. Feels lighter without guests. Since today is part 1, there won't be any in-game footage. Okay. And yeah, I have the Discord up for the translation. Whew, okay. Managed to find it. We had a live demonstration here on stage. That would be a whole different story of what we had to pay attention to. And I'm going to turn the volume up. That's too loud. パッチアートとパッチタイトルは間に合いましたので、はい、こちらでまずはパッチアートからよろしくお願いします。公開させていただこうかなと思います。それではお願いします。どうぞ。どよめく会場。I'm in the middle of checking the patch, so there is no trailer today yet. We haven't even started on it yet. I will be overseas starting again next week, says Yoshi P. We get patch art and title. コメントの方でもですね、大変キャラ名が連発されております。Angel, Cloud of Darkness. まず。So there's an angel in the cloud of darkness. So the 13th is at least involved. 絶もう一つの未来ということで、まあリンとガイアが登場するんだろうなということで、まあわかりますね。わかります。まずそもそも And of course we have Rain. びっくりするのがその逆。Because of the ultimate, probably. Well, let's start at the top, says Yoshi P. ちょっとこの人がなぜここで薄気味悪い笑いをしているのかは後ほどちょっと説明しようと思います。そして中央部分がですね、まさかの賑やかですね。我々開発チームが
最も想定していなかった人気になってしまった2つ頭のキャラクターが、ね、その手前見たこともない、That's related to the next ultimate, Rain and Gaia. Yeah, I figured. なぜこの2人が戦いそうになっているのかと。いやいや、なのでちょっとね、もう光の戦士どこ行ったっていう感じですけど、大忙しに。はい、ちょっとそのままパッチタイトルを出してみましょう。はい、お願いします。はい、今回はクロスロード未知との遭遇。 And in the middle we have that two-headed character that none of us in the dev team thought would become so popular. そうね。いや、この世代未知とのとなると遭遇がどうしても出ちゃう。Crossroads! 開口ですね。いろんなものがちょっと今回交わっていきますよということで、ちょっとね A の文字にあるクリスタルなんか Crossroads! 11プレイヤーだった方は Oh, come on! これあえてなのかなみたいなところがあるかと思いますが、はい。ね、なんか闇王さんらしき。 Okay, now I'm convinced we're in Castle Oblivion, 忙しすぎて。considering the ending of Chain of Memories. When the patch is literally called Crossroads! I think I'm over the target. パッチ 7.1 お届けしてまいろうと思います。はい。で、じゃあ分かったよいっぱいいるんでしょ、いつなのっていうのをざっくり目安ですがお伝えさせていただきます。はい、お願いします。こちら2024年11月中旬公開予定。 Mid-November プレイ2024. ヤーの多くの方もね声も上げずに大きくい Okay. らっしゃるので、知ってた定期っていうことだなと、思っております。11月にリリースさせていただきますので、大体、10月下旬くらいからはいろんな PR 始まっていくと思いますので、絵も見れていくんじゃないかなと思います。すごい、はい、コメントに特定の日付が飛び交っている状態ですけどね。なるほど、11月中旬でございますのでよろしくお願いいたします。さあ、では中身の方に、早速入っていきたいと思いますので、まずはじめはこちらからです。お願いします。さあ、これいいですよ、タイトル出して。Oh, look, Orange Cat. はい、新たなメインクエ New スト Maze. ということで。No! Well, I thought there wasn't going to be a flaw. As an experienced FF player, you probably already know what date this will be, but we can't confirm. 気になるこの子。そしてさらにもう一枚ございます。声の人。ちょっとこの辺りね、7-0でももう少し掘り下げて欲しかったなっていうお声は、フィードバック見てても拝見してたんですけど、ここでちゃんと Wait, oh 描く crap. ためにも Wait a minute. Is that Zeraljaw? Is he back? 7.X シリーズここからスタートしていきますが、前半は黄金の本当の意味での完結へ向かってのお話、そしてその先はZeraljaw. 8.0 なのか、9.0 なのか、8.0 なんでしょうけど、向かって物語どんどん加速またしていきますので、ぜひそのスタート地点、たっぷりですね楽しんでいただければと思います。はい、ありがとうございます。ということで新たなメインクエストでした。で続いてですが、続いてはこちらになります。どうぞ。はい。New Allied Society Quest, Pelu Pelu. ということで、ペルペル族ですね。もう分かりやすくね、色が違う人が違いますね。いますので、この方を中心に So we're getting the Pelu Pelu. でしょうねということで、でもペルペル族も結構特徴的に 7.0 で描かせて改めていただいたんですけど、非常にキャラ立ってるところもあって、すごく良かったというお声をいただいてますので、ペルペルさらにね深掘りしながらお話、作っていっております。もう1枚あるかな。はい、スクリーンショットまだあります。どうぞ。だんだん色違いさんが増えてきそうな気がするね。確かにね。そうよね。何色になるのかなみたいな。ピンクとかグリーンとか欲しくなってくるでしょ。もう1枚ございますね。はい。カラフルな人も出てきました。
あ、すいません、ちょっとステージの返しもうちょっと強くもらっていいですか。お願いします。お互いの声がちょっと聞こえづらい。ありがとうございます。強くなりました。助かります。でこちらの有効部族クエストはファイター系になるんですか。ファイター系ですか。はい。なのでまあ随分ねジョブも増えましたので、はい、それらのね、レベリングにお使いしていただいてもよろしいですし、だいたい 6.x の時と同じような EXP 配分してますので、はい、結構レベリングに有効に使っていただけるんじゃないかなと。This one will be for battle jumps. 平日とかねプレイ時間たくさん取れないよう Looks clearly different in color. Should we add pink and green too? 思いますのでよろしくお願いします。Okay, so yep, battle jobs. 続いてに参りましょう。続いてはこちらです。コメントでよくあるのはね、終わったんだよなっていうレベリング終わったんだよなって、まあわかりますよ。まあうちのゲームレベリング楽ですからね。そうですね。はい。さあそして続いてこちらですが、はい。これはこういうことでした。新たな New custom deliveries. Harath girl. 二等池。もうここは結構予想外だったんじゃないかな。ね。おお。Not my type. さあまあどんなね。Sorry, honey. まあちょっとね。I'm gonna focus on all the other characters before you. 分かたれた人たちはとはちょっとね異なった運命がね、ちゃんと描き切りたいねということで、はい、二等家さんで行こうと思ってます。はい、ありがとうございます。はい、スクリーンショットもうちょっとご I'm glad though that the furries got someone to send for those custom deliveries. そうそれはそうでしょうということですね。Although I do think leveling in our game is already pretty easy. This might not have been the expected NPC for the new custom deliveries. No, it was. 見覚えがありますかね。ありますね。こちらです。どうぞ。はい、かねてからお伝え Additional role quests. Yeah, I figured. 7.0 で実装されたロールクエスト I need to finish the current クリア ones. された方のために、全クリ前提の、エクストラクエストが今回実装となります。はい。まあまだねぼちぼち残ってるよという方は 7.1 までの間にクリアをしておいていただけると受諾できますので、そうですね。はい。まあある意味今回のロールクエストの一連の完結編と。まあこの人はね多分一番悪い人なの。ただまあねみんな意外とちょっと間が抜けて And as we said before, if you have completed all role quests in 7.0, there will be an additional role ちょっ quest. と楽しみにし You ていた need だ to けた have らなと。completed all 7.0スクリ ones. ーンショットまだがありますので見てみましょう。はい。こちらなんだかね。これは何なんでしょうね。なんかやられそうな未来しか見えないですよな。確かに。さあ、もう一枚ございます。ありますね。はい皆さんもう大集合ですね。はい。まあ大団円ということで、結構ねコストもちゃんとしっかりかけて作ってますので、ぜひぜひちょっと楽しんでいただければと思います。はい、ありがとうございます。では続いてはこちらです。どうぞ。はい。ほい。違う色の人が出てきました。ペルペル族さっきやったじゃんみたいなね。大活躍ですね。はい。こちらはこちらです。どうぞ。はい。ワチュメキメキ繁華街の Additional Wachu Meki Meki quest. あなたワチュメキメキ全く噛まなくなったね。すっかり慣れました。なるほど。こちらはですね、ギャザラークラフター We did spend quite a bit on this quest, just so you know. クリアされた方のためのエクストラストーリーということで、こちらも 7.1 で、予定通り実装されております。はい、こちらもスクリーンショットがもう少しあるので見てみましょう。 No mistakes anymore, says the other guy. ジョブ系のロールクエストに比べて、さらにね結構濃い登場人物たちがいて、はい、ロアとうまく絡めたいろんなクラスクエストあったと思うんですけど、まあそれらがひとまとまりになっていくので、この繁華街のですね、まあある種ちょっとフィナーレというところを、しっかりご覧いただけたらなと思ってます。はい、もう1枚あるかな。スクリーンショット見ましょう。ね、なんかね、すぐ切り替わる人かな。
まあまあこの人も混ざってくるんで、そうですね。ややこしいことになりそうな確かに気もしますけどね。ややこしそうですね。はいはい、ありがとうございます。さて、さあそしてですね、はい、続いては、新たにスタートしていく、はあストーリーものがございまして、はあ、ちょっとまずスクリーンショット見てみましょう。Huh. こちらです。Hildebrand's back, baby! さあまあ8ね X シリーズに突入しましたので、はい、さあタイトル出しましょうか。出ました。 This quest is sort of a finale for the business ヒルディブラン district. ドをスタートするんですが、ありがとうございます。 Inconceivably further Hildebrand adventures. まあ黄金編スタートということで、まあ今回はまだちょっと顔見せ程度の We're starting this new side storyline as み well. たいな形になっておりますが、果たして帰ってくるのか。 Dawntrail version of Hildebrand. ブラディ・ヒルンドどうしたんだもん確かね。にいろいろ気になりますね。いろいろ気になる。で一応はい。もう一枚だけほうほう。ある。はい、見てみましょう。はいどうぞ。 Not much yet, just a bit of an introduction. わからないね。まあ。これではわからないね。いやもう出せないですね。スクリーンショット。 I'm sure you guys have lots of questions, so one more 今 screenshot. 驚いた顔をしてるのかが不思議でならない一枚です。まあでもナッシュさんだから、はい。きっとOh, never mind. I guess this doesn't show much. けど、 Yoshi まあ P, なんか such し a ようとしたん tease. でしょうね。そうでしょうね。あの人あが誰かを起こすとかは知らせるとき必ずこれ使おうとするじゃん。で一応多分導火線についた火を消したのあ。あ、かな。握ったの。多分ね握って消したんじゃん。この手は誰なんでしょう。いろいろ気になります。うわでももしヒルディだったら、はいあのままスポッて抜けて爆発するそうでしょうね。オチしか浮かばないけど、はいはいはい、ナッシュは意外と巻き込まれないんで、そうですね爆弾に。というわけで、いよいよヒルディブランドシリーズ、はいスタートしてまいりますが、はいプロローグという形になってますんで、うんぜひですね、まあ大丈夫です、プロローグ見ればどんな系統の話になっていくのかはすぐ分かるので、なるほどね。はい、ぜひご期待ください。ははい、ありがとうございます。では続いて、またパッチ 7.1 の実装項目をあれこれ見ていきたいと思いますので、はいここからリストで少し見ていきたいと思います。はい、画面お願いします。まずこちらです。どうぞ。ほう。はい、早くもですが、はい強くて New game support for 7.0? Okay. 現状のクエストのフラグは維持したまま、もう一回体験できますよという強くてニューゲームですが、はいはい 7.1 is sort of a prologue to the Dawntrail version of まず Hildy. メインクエスト But it should show the direction we're going. そして新たに追加された2種の2つのねジョブクエストもはい強くてニューゲーム対象になってます、そしてロールクエストの方も、まあメインクエストの最終エリアは結構絵代わりがメイン Okay, now we're definitely in a simulation. Job quests and role まあ quests. 姿を今一度 Wait, job quests? いらっしゃるのかなとは We're getting new job 強 quests. くてニューゲーム、はい、対応させていただいておりますので、はいよろしくお願いします。はい。では続いていきましょう。続いてこちらです。どうぞ。 Duty support. コンテンツサポーター対応、まあすべてのほう。メインクエストに登場するはい。 ID は対応しましたよね。したはずですなんですけど、はい。さらにですね、Support for non-main scenario quest dungeons to be implemented moving ゆっくり forward. ではあるんですけど、対応していこうよと。 Duty support for side quest dungeons? やるんですね。 Yes! I never have to play with anyone ever again! You're all losers! I can live in my own echo chamber! まあまあでも多分最近始められた方は Oh, sorry, was that too どんどん toxic? かけていく過程で I'll tone it down. ダ Okay. ンジョン開けてもいないみたいな方も結構いると思うんで、まあでもやっぱせっかくなら遊んでいただきたいですし、なるほど。はい、ロアも詰まってるので、なのでコンテンツサポーター対応やっていきましょうと。ただ昔のやつ本当にメインクエスト以外の ID 結構はちゃめちゃやってるんですよ。いや、そうでしょうね。まだギミックの作り方も手探りで安定してなかった頃なので、はい。まあコンテンツサポーター対応するとかなりそっか。作り替えも発作り生するんですよね。直しも
出てくるんで、そんなにたくさんね、1回のパッチではいけないん We ですけ did ど、 say main scenario quest would be enough for duty support, but we will slowly be starting to add support for dungeons that aren't required for the MSQ2. これが出たことで Support for Halatali will be added in 7.1. そうそう。でも皆さんね、Sweet! 覚えてる方は覚えてると思いますけど、結構今の ID とは比べ物にならないぐらいむちゃくちゃじゃないですか、ボスとかも。ね、行ったりか、ね、来たり行ったりするし。なのでちょっともうコツコツまた10年かけてやっていこうではないかと。じゃあいつの日か追いつく日を夢見て。はい。オーラムっていう、ね、単語が。まあそのうちね。そのうち来るでしょう。オーラムの番手が来た時は大変でしょうね、これね。いや Well, if you compare Halatali to the current dungeons, it's very different, you know? 部分はなるんで、見ていただけるとありがたいな。はい、ありがとうございます。では続いてですが、 He might take 10 years though. Hornvale? Maybe one day. 初心者の館アップデート。 Hall of the Novice updates? これはちょっと、今年、去年から今年にかけて海外で、日本の皆さんもそうですけど、PR でこう回ってる時にやっぱりこうそろそろ若葉の人たちがこう上がってきた時に、ちょっと難しめのコンテンツに行く時にちょっと中級者の館とか、あとこうあれですね、ローテーション、スキルローテーションの考え方とかサンプルとか対応していけないですかっていうお声をちょいちょいいただく機会が結構増えてきてて、で、スキルローテーションに関しては、作ることも難易度高いしメンテナンスコストも高いので、まだちょっと協議中なんですが、まずは今回こちらをちょっとやっていこうということで、 Training for specific battle mechanics will be added. ギミック Finally! そう It's about time people learn what a stack marker is. And then forget it 5 minutes later and wipe the group anyway. なんかブートキャンプ的なところ Because you can't ギミ fix ック訓練 stupid. って言わない言わないですけど、確かに。分かりやすいんで、そうですね。超える力の研ぎ澄まし方みたいなそういうニュアンスですよね。ギミックの訓練。でこちらはですね、レベル49から Unlock that level 49! 聞かせ Ooh! の皆さんはもう大丈夫だと思うんですけど、どんなマークを見てもね。やってちゃんと分かってなかったっていう方は Especially overseas, we've often getting the feedback on something for players that are kind of graduating from the Sprout status. Learning mechanics, skill rotations, etc. 見てきましたので見ていただきましょう。なるほどね。どうすればいいか。 We're still debating about rotations because that would be a big cost. We're starting with training specific for mechanics. このマーカーが初めてつくと Sweet! マップの外まで走っていかれようとされるのをベテラン非化船が全員で追いかけるっていう。救出。そしてタンクが誰もヒールしてもらえなくて落ちるみたいなこのマーカーが一体何でどうすればいいのかみたいなのを実際にプレーをしながら学んでもらうみたいな形になっております。これはいわゆるシェアマーカーっていうやつですね。皆さん合ってましたか？合ってました。今覚えれば大丈夫です。恥ずかしいことはないですからね。さあもう一枚ございます。I'm sure everyone has seen a Sprout get this marker for the first time. How they have no idea what to do and run away from the group, and then you see the group chasing the stack marker. に対して攻撃が飛んできますよと。でこれしっかり作ってあります。And they're teaching spread markers, of course. NPC に重ねてみたらどうなるか。 Can you show those on こういう Twitch? ことになりますよっていう。 Spreading on Twitch. 作ってありますんで。 That shows some sensitive subject matter. 本当にわからない方 That might violate the TOS. You might get banned for showing that. 形式でこうクリアしていくみたいな形になっているので、やって見てもらえ If れ you ば。 stack these spreads with the NPC, you will learn the hard way what happens. でまだあります。もう一個ございます。こちらです。さあやってないタンクをやってない方にはなんか俺たちに関係ないやつタンクについてるみたいなそうね。多分今ちょっとドキッとしてる人たちいるような気がする。これが何なのか痛いやつだよねみたいな。
俺に来ないけど私に来ないけどみたいな感じだと思うんですけど、まあ、こちらが何なのかもちゃんと I have no idea what this is exactly called, but I know how it この works. 辺りに来ると雰囲気でなんとかなってる人ももしかしたらいるかもしれない。You're basically angling the attack away from the party. はい。まあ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 なんとなく、まあなんとなくきっと僕には関係ないけど痛いやつだろうねみたいな。なのでこれ皆さんがチャレンジ Hopefully the game will explain it better than I did. ちゃんとこの実戦だとタンクにこれがついた場合は他のあなたはちゃんと離れてタンクさんがこの攻撃を Anyone that hasn't played tank doesn't think too much about the markers we have for tank-specific mechanics. All they know is something that is unrelated to me, but it hurts. So we have added this one as well. そういう形になってます。で、まあ当然シンプルなものからギミック説明というかトレーニングが始まるんですけど、例えば視線、このマーカーが出たら敵から視線が飛んでくるので、視線を合わせないようにして避けましょうとか、まあ他にもまあ塔の説明がすごい難しくて、非化線はみんなもう塔って呼んでると思うんですけど、僕らも最初あれ塔のつもりで作ったんですけど、もはや塔じゃなく、とりあえず入ればいいものになってると思うんで、ああいうのもまあなぜこれを入らなければダメージが大きくなるのかっていうのも必死に説明をしながら、それらのギミックもちゃんと学べるようになってますし、卒業試験が一応ございます。複合で襲いかかってくるこれらのギミックをちゃんとこなしていただくという卒業試験にもなっておりますので、まあ、もちろんねこれをやらないとコンテンツにアタックできないっていうわけではないので、初心者の方は気楽に、プレイしていただければと思うんですが、とにかく遊びながらちゃんと覚えられる仕組みっていうのを今回作りましたので、まあ、ここからまたさらに発展させてタンクのヘイトスイッチをどうするんだとか、もう一段さらにこうレイドに向けてねやっていくようなことっていうのは、またさらにシステム作っていきたいなとは思ってますので、まずはその足がかりとして We start with the easy indicators, but things like look away markers, explanations for towers are in there as well. Every experienced player always knows what a tower is, but that's not how we can start to explain those, right? In the end, there will be a graduation exam. Of course, it's not required for players to keep playing and doing content, because that would be helpful. 一覧になってたりしますので、ぜひぜひねちょっと役立てていただければと。 What? You mean I need a high school diploma to work? Fuck this. それでは続いて次に I'm going to become a communist. こちらです、どうぞ。PVP アップデート。はい。まあ今日は PVP We have also prepared tooltips. ジョブのバランス調整は PVP updates. まあそこはちょっとあえて今回触れてません。でやっぱりまあ絶が来るので、とはいえ PVE 側のバランス調整気にされてる方もいると思うんですけど、基本は極端なナーフ、いわゆる弱体をせずに今のロール感の中で、不足している部分を、強化するっていう形で、揃えようと思ってるので、まあ、ちょっと激しく数値が下がるみたいなことはできるだけなしにして、そのままスムーズに絶にチャレンジしてもらえるようにしようかなと思ってます。それらはですね第2回からだったりパッチノートでねまたフォローして、パート2の方でね、で今回 PVP のアップデートが大変多いので、個別にちょっとお知らせさせていただこうかなと思います。はい、お願いします。まず PVP 一番でかいのがこちらなんですが、Extensive update to PvP action execution and hit detection. いわゆる攻撃を受けるとか当てるとかっていう時の処理を、全部リファクタリングして、リファクタリングってプログラムをきれいに書き直すみたいな意味なんですけど、変えました今回。今までって押した攻撃パケットを送った時にもう判定もしちゃってるので、例えばですけど There will be PvE job balance changes for 7.1 that won't be going into detail today. We're trying to not nerf anything, especially with ultimate in mind, and buff jobs within roles where needed. More details in the next live letter. 構えた瞬間にあって言って防御張っても遅い。ドンってやられるんですけど、分かりやすく言うと見てからちゃんとアクションが相互やり取りできるようになるっていう、
だから例えば選手のプライマル連動、まあ、突っ込んで飛びかかって突っ込んでこられて Now 周辺でね PvP スタンの技あるんですけど、これまたもう選手まだ飛んできてないのに先にスタン入ってたりっていうのが、当たってからになるので、見てから防御が間に合うとか、判定をよりすごアクション見た目と合わせるっていう調整を今回全部に、これは全 PVP に対して行いましたので、まあ、なのでやっぱりこう大会も一通り全世界でやって、まあ、さらにもう一段上ちゃんとさらに作りのねレベルとしても上げていこうということで、今回判定処理大幅アップデートさせて、14の作りとしては大幅な変更ですね。そうですね、まあやっぱり今の判定は判定で、まあラグった時にいい面もあれば悪い面もある、でまあ今回入れてる処理もやっぱり違った意味での、ラグに対してのいい面と悪い面があるんだけど、少なくともいや押したじゃんとか防御したじゃんとか、回復したじゃんみたいなのは減ってくんで、まあやっぱりさらに遊び込んでいくのであれば、 We made changes to hit detection. A good example are the machinist limit break and primal rend on warrior. A lot of times animation hasn't even gone off fully yet. The effect like stuns registered on you. This is changing now, and you can react to shields once you see the animation start. 遊び心地結構違いますので、ぜひ楽しんでみてください。はい、そしてさらに次、まあ 7.0 で、PVE のジョブに新ジョブ入ったり、新しくね、 So instance of but I shielded healed should be reduced by a lot. PVP のジョブアクションにも各ジョブちょっとね、ピクトマンサーと、バイパーは新たに追加されたばっかりなので、追加アクションはまだない。ただまあ調整はもちろん行ってるんですけど、各ジョブ新しい PVP アクションが実装されていますので、こちらまたちょっと各ジョブは触り心地変わっております。まあ僕よく使ってる車同士とかは、もうなんかとあるものがなくなったせいで全く違うジョブになり始めたりとか、とあるものがなくなったとおっしゃった、もうなんか全体にバーッとかやるやつがないみたいなまあなので結構変わりますので、なるほど。 For every job, we're adding new PvP actions, except for Viper and Pictomancer since they are absolutely new. みたいなアップデートももちろんしてますけど、各ジョブは新しいアクション追加されていっているので、結構変わりますので、よく PVP の実況されている方はアクション名を覚えるの大変だと思うんですけど、ちょっと覚えてください。ちょっとご苦労をおかけしますね。はい、よろしくお願いいたします。さらにですね、クリスタルコンフリクトの、レッドサンズとクラウド9、 My beloved Black Mage is changing a lot, so the playing field for some jobs might be very different. 結構いただいていたりするので、今回大幅に改修を行わせていただいておりますので、まあこちら引き続きね、プレーをしてみてフィードバックをいただけたらなと思ってます。さあそれからさらにフロントライン Arena improvements for the Red Sands and Cloud9, balance adjustments for front line and rival ルール wings. 改修とコンテンツアップデート 7.2 で実はこの2つ、制圧戦の全、リニューアルをしてですね、行こうという計画が 7.2 で行われているんですが、今回とにかく、ジョブ間の、パラメーターを調整するそれぞれの数字の重み付けをやってるんですけど、これを改めて数パーセント単位でジョブごとにやるのと、リミットブレイクのリキャストタイマーとかもかなり細かく今回調整入れましたんで、さらに大規模なフロントラインのアップデートに向けて、準備を行っていく形となってます。であともう一つ大規模 PVP には、7.2 からなんですけど、ロールごとに PVP です選択できるその大規模 PVP 用の選択ロールアクションという新しい、遊びを入れて、よりそのクリスタルコンフリクトみたいな少人数のものと大規模なもので差別化を図っていこうかなと。そちらはねちょっと 7.2 に向けて、作業中ですので、もうちょっとお待ちいただけたらなと思ってます。じゃあその前段階として 7.1 からいろいろやっていくんですね。There will be big updates for Frontline 7.2, and this is prep for it. シリーズ7が、いよいよ開幕ということなので、ランクマッチとかも始まります。 PvP Series 7 begins as well. 新しい Okay. ことをやろうと思ってるんですけど、
まあそっちちょっとまた長くなるのと詳しく話す必要があるので、はいパート2の方で、次回詳しくお伝えできればと詳しくお願いいたします。はい、ありがとうございます。といったところで、続いてはですね、またいくつかスクリーンショットを交えながら、さあここからバトルコンテンツに行きましょうか。にぎやかな、にぎやかなゾーンに突入いたしますが、最初はこちらです。どうぞ。なんぞ。Is that PvP related? どうぞ。New dungeon, Yueyata Field Station. ユエヤーワーター。言えた。何ゆえヤーワーター。ゆえやこれは我々殺しな名前がまた来ました。ユエヤーワーター。イントネーションがこれで合ってるのかわかりません。確かに。ユエヤーワーターです。ウェアになってない？ユエアワーター。ユエヤーワーター。はい。これを Field Station. 略していくのかちょっと楽しみでございます。まあユエアワーター。まあスクリーンショットちょっと見ていきましょう。スクリーンショットまだあるので More details about PvP ranked in Part 2 of 7.1 live letters. Now the battle content. やばそう。クリスタルですかね。やばそう。まあこの色の時は大体やばそうなやつです。まあ Is this the barrier tower from Final Fantasy V? As a dungeon? Is that what this is? Field Station. もう一枚ございますね。どうぞ。あれ？建物中。なんか綺麗ですけど。まあ綺麗ですね。はい。ここはガラスがあるよね。ガラスありますね。Gives you the darkness or lightning element feeling. ステージにガラスがある。大概ね割れたり砕け散ったりなくなったりするんだけど、柵とガラスは信じるなということになっておりますが。まあでも配置って書いてるから多分打ち捨てられたんでしょう。そっか。でもにしちゃなんかね稼働してる感も若干あり。そうね、だから某 C 社の There's a glass there. There's glass there. We have made a wall of glass in FF14. Usually it breaks. さあというわけでこちらが 7.1 で、実装となる Yeah. インスタンスダンジョン。This is giving me Resident Evil / horror movie vibes. I like it. まあ一足先に、公開バランスでやっておりますが、3ボス目が大変暴れますんで、大変皆さん最近の ID ボスはやんちゃですよね。しかも新しい、また新しいこと新しいですよこんなことすんなよって多分思うと思います皆さん大変倒せた時は I'm already done with CD checking this dungeon. The third boss is very engaging. The dungeon bosses have been something lately. っていう感じで臨んでいただけると助かります。はい、ありがとうございます。さあ Yeah, it might make you feel like, don't do this, guys. はい、こちらをお届けしましょう。出たー。ありがとうございます。Echoes of Venediel, baby. New Alliance raid. ちょっと聞いてみようかしら。11から11もやってたよっていう方。すごいいっぱいいる。ありがとうございます。ありがとうございます。後ろの方もすごい。ありがとうございます。ありがとうございます。いやそうですね。いよいよ。It might make you feel like, don't do this, guys. たくさんのをあげていただいてますね。いや楽しみですよ。ありがとうございます。ありがとうございます。こちらはですね、ほぼコンテンツの設計、Probably either the mechanics. 24人でのテスト。Yeah, it might be the mechanics he's talking about. 僕はやりました。1回目あまりにも大きな変更点があるなら今のうちに家よしだっていうやつが1回目にあるんでなるほどそうそれ終わって今少しずつ開発チーム内のNo, the third boss is just Orange Cat corrupted by darkness. That would be awesome. この前やったやつも来ないでって言って次の開発者24人って言ってこうやってってます。の今に1回目が始まるぐらいのタイミングかな。
で Yoshi P has done the first playtest with 24 people. 皆さん楽しいというお声が本当ですね多いので多少歯応えのある、レイドにさせていただこうと思っておりいやます。ー楽しみ。さあではちょっと今日ははいスクリーンショットをまず見ていただきましょうかね。はいじゃあ画面お願いします。ストップ、ここでストップよ。さあ、おおっ We're about to start internal test runs where we try not that the same with staff repeatedly. Always asking, have you play tested yet? No. Okay, you いら coming? っしゃいますか？お、絶対わかるよねこんなもんね。いやまあわかると思う。 Oh, this is Final Fantasy 11 area, I'm guessing. Nice. ジュノ。はあ、なるほど。ジュノね。ジュノだそうです。いや、そう見えますよね。いや名前出してください。はい。Echoes of NDL Part 1. Juno, the first walk. ジュノ、ザ・ファースト・ウォークというコンテンツタイトルでお届けしてまいります。すごい孫うことなきジュノですねこれはね。はい、こちら、ファイナルファンタジー14のグラフィックスなんですが、ジュノを当時ジュノを作ってたスタッフも含め、はいみんなで、Wait, we're actually going to こ Venediel? こに、14のキャラクターで行くこと Or is it a city based off of Venediel in the ジュノを game? ご存知の方はちょっといろいろ比較してみてもらえると、まあどういうところにこだわって作ってるのかっていうのもちょっと見ていただけるんじゃないかなと。多分ですけど Oh, and that explains the Cloud of Darkness! Because the Cloud of Darkness ってことは is also in Final Fantasy 11, not just 3 and 14! Holy crap! どうなるんだろうか。 Oh, I get it! That's what the sky is covered with darkness too! 私のファイナルファンタジー11のはいキャラクターは、This is in the world of FF14, but we had staff working on this that worked in the FF11 version. Okay, so it's not literal Venediel. それを見続けたまま今もジュノ That being said, 佇んでいる。いや本当に the Cloud of Darkness is back. テクスチャーのタイリングループっていうのは Wait, this is just Crystal Tower 2未だ then. に世界一だったんで That's す the よ。case. それよく言いいやますよね本。当に信じられない。しかもあれがプレイステーション2で動いてる自体が異常なんですよ。それぐらいずっとそのメモリ管理とテクスチャーの謎を解くために、なるほどね。はい壁をず壁をずっっとと凝視してる。そうそうちょっとねいかれたやつが眠っているんですが、まあこんなところが、はい出てまいります。さらにもう一枚スクリーンショットございます。ねえ。まあこここれはにいらっしゃった Yeah, というの Cloud が of Darkness. まあね当然11プレイヤーの方であればそうですね。何なのかというのがわかると思うんですけど、いやーそうですか。うんこれは賑やかなレイドになることでしょうよ。そうですね。まあこっちがパーティープレイですから。はい。先方もパーティープレイで One more screenshot, and 11 players, you probably know what character could be found in this area. それ Well, I don't, so まあちゃんと誰 my が only guess is 防御してる Cloud か of Darkness, because that's the only one I know of from 11. 挑んでいただきますので、結構新しいそれに応じて試みもたくさん詰まった確かにな。うんコメント。もう闇王なのっていう。 Either that or the Shadow Lord? I remember there being a Shadow 確 Lord. かにね。 Was this where they fought the Shadow 何回 Lord? かあるはずなのに。 I don't know. I don't know the plot of 11. そうね。ねアーク I only know bits and pieces. 名前が見えておりますが、まあもちろん11ご存知ない The only three I know of are Shadow Lord, Cloud of Darkness, and きっちり Shinryu. 楽しんでいただけるように当然14チーム作ってますんで、Chat is asking if we're already going for the final シリーズ boss. をきっかけに11によりね興味とかを持っていただいて、11もね我々クリエイティブスタジオ3で、一緒にね運営させていただいてますんで、11の方もねちょっと触っていただくようなきっかけになればなとはい。思っております。で、 I ちょっ wonder. と There have to be multiple alliance raids, 皆 right? さんにお知らせなんですが、はあは我々あ。はい。ちょっといろいろテストをしたんですが、ファイナルファンタジー11って全てローマ字というかアルファベットでネーム表記なんです。そうですね。これを、まあ、14日本語ベースで、うんうんカタカナとかでやったんですけど、
どうしても雰囲気が出ないので、今回すいません、特別に敵の名前とかは全てアルファベット表記に11に準拠してそうさせていただいてますんで、おもろ。すいません、バグではないのでご承知おきください。パッチノートにもねちゃんと書こうとは思いますが、そうさせて。This is a bit of an announcement for the Japanese player 例えば base. ですけど、仮に闇の王がいたとしたら、ここに出るのは闇の王じゃなくてシャドウロードって出てる。ああ、かっこいい。出るとしたらね。出るとしたらね、出ると。そうです。やっぱね、ちょっと収まり悪いんですよ。まあでもなんかちょっとわかります。わかりますよね。はい。そうなんです。なるほどな。なんでその辺はちょっとちゃんとしようかなと思いまして、開発チームのこだわりだと思ってご容赦いただければ幸いです。個人的には私もですね、いつだっけな、2、3週間後の初見メンバーに招集されておりますので、大変楽しみにしております。As you know, the names in 11 have been displayed as alphabetical letters and not like 14 in Japanese. PD チェックかなんかだと思います。あ、じゃあ多分それね、最終ですね。総まとめの頃、じゃあ一番仕上がったやつを。そうです。Really? チームなし。English alphabet, huh? 誰も知らない。マジ初見。そうそう、できればロールもシャッフルしてみたいなやつで最後やるんですけど、いや、それにアサインされてますね。楽しみです。はい。精一杯。Changing this for 14 would have felt weird. So the names will not be written in Japanese during these alliance raids. As a English-speaking individual, this does not affect me, but that is cool. どうぞ。さあ。7.1ですから。ですよね。Dawntrail, the menstrual balance, Fiend's Burden. ということで、高難易度がやってまいりますが。そうでしょうね。まあしかしこいつ正面から改めて見るとめちゃかっこいいな。かっこいいですね。両肩は明らかにこれあれファンネルを射出するやつにしか見えないな。間違いない。ね。いやー、まああれどうしたんですか。長くプレイされてた方は 7.1 の5はまあこれでしょうよっていうのはそれはまあ知ってたなんでしょうけども、私も知ってましたよ、そりゃ。はい、そりゃね。ただ私はこいつは嫌いです。そもそもノーマルが嫌いです。むちゃくちゃしよるでしょ。いや、ヒーラーですか。私ヒーラーですね。いきます。ここ多分誰も死なずしてまだクリアしたことは多分ない。ああ、なるほど。じゃあ誰かが必ず床に倒れたり何度かそういう状態でクリアしたうちのヒーラーは室内の可能性があると思って。そう。ちなみに何が苦手なの。If you've been playing for a while, you already knew what the 7.1 trial would be. But I don't like this one. Like, what have you guys done with the normal mode even? I'm a healer, I don't like this. Oh, which mechanic do you dislike? The Yoshi P axe, the other guy. あそこはでもリリース前に当然我々も議論になりました。 I don't even know. Absolute something. It's just wild. 輝ける。あそこを乗り越えればもう一気に輝ける。ヒーラーの方、ね、私の気持ちが分かるヒーラーの方ね。ほらね、分かるでしょ。多分ね、輝くのはまあ分かっけどさ、それにしちゃ無理に輝かせようとしてむちゃくちゃやってきとらんみたいなね印象あると思うんで、ああなるほど。むちゃくちゃがどうなるか。 We did debate if it might have been a bit too much. もう一枚ね。今だからノーマルの話をしてるわけで。今ねノーマルの話ですから、5区はもっと優しいかもしれない。ありえないでしょ。ちょっともう一枚あります。はい、もう一枚ございます。はい。いやー、どうでしょうね。どこに行ったんだろうね。ちょっと一枚戻してもらえますか。戻しましょうか。なんかもう進みましょう。はい。場所すら違うくねみたいな。Will be interesting to see what happens with that in EX. Might be friendlier to normal mode. 真ん中、多分マップの真ん中になんか半透明の As if 薄っぺらい板がありますけど。薄っぺらい板。しかもちょっと透明ですね。あんなもん信用できるかいっていう薄さの板が敷いてありますね。Well, one more screenshot. As you can see, we changed places. Where did we even go? 回転するのか。いやもうそうね。だってこれ明らかに
両サイドの腕からビーム打ちますっていう今体勢でしょ、はいはい、あれこれ打ちますね。だから I can't trust the bridge between those そう platforms. そういうことですね。思うんですけど、寄った後に中央なくなんでしょうどうせみたいなね。ね。 Holy crap, that looks like ice. まあぜひそんな室内さんにご期待いただいて。 Wait, does she take us to Ice Shard? これ動く To the ice shard? 素敵報酬も待ってるってことですよね。もちろんでございます。ですよね。もちろんでございます。そちらのデザインも大変興味深くお待ちしておりますので。まあそこはあれ She かな。 clearly shows she is shooting lasers from her 次 arms. 回ねお知 Right? らせさせていた So だけ you れば have to move platform. But after you move, the bridges might エターナル disappear. クイーン透滅戦のご紹介でした。 Yeah. はい。さあさあ次のバトル There will be pretty rewards at least, こ right? ちらです。よおう。お。なるほどね。なんか New Unreal Trial, the Jade Stoa Unreal. で新たな現透滅戦のお知らせで、こちらが現白虎聖魂戦となります。 Some storm blood to go with your Dawntrail. That way you can compare and contrast. なんですか？いやいやいや。私バトル自体は大変好きなんですよ。はいテンポが速くて、えすごく連携してる感もあって、んまあ今回からレベル100でゲーム Most definitely. I hope I can show it in the next live は leather. い、7.x シリーズからの、ゲームはレベル100で今の、いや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 スキルローテーションで戦えますんでねえだけれども後半後半はご出演ですか？いやわかんないですわかんないです素見がどうするか次第じゃん。なるほどね。僕曲の浅いに口挟めないんでいやわかんないですよ。これ PD チェックはやるんですか？これから？これからです。これからです。なるほど。なのでわかんない流れてるのかどうなのか。僕はあんまり好きじゃないんで歌あんまり好きじゃないんでいやいやいやいいや考えてごらんなさい。自分の声が流れてくるんですよ。や。まあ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 。いいわけないでしょ。そう集中できない。集中できないよ。いやここもうちょっとさ素見エフェクターかけといてくれりゃいいじゃんみたいな。そういうところが気になります。生声に近いんですよあれ。はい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 。なんでさ他の曲のさ当時とか自分のボーカルはさ綺麗にねめっちゃ調整してんのにあれひどいなと思っていやなんでまあならないことを僕は祈ってます。はあはい。じゃあならないでほしいそこにも注目していただいて、いや注目しなくて現白虎聖魂戦に挑んでみてください。まあということは当面そういうことですね。ねこのシリーズでゲームは進んでいくのかなということなので楽しみですね。はいこの先ももう楽しみですね。ねはいぜひぜひはいご期待ください。はい。それでは続いてですが、はいこちらです。こっからまずドドドンおや、新たなバトルコンテンツ、はい。ざっくりきましたが、まあちょっと新しいタイプではあるので、はいNew battle content. 新しいと分かりやすく書いてみたっていうのがまあちょっと兼ねてからまあインタビューとかではいちょいちょい Balance to level 言って 100, た so ん your ですけ current ど rotation. Now you now also know in which direction the Unreals are going for this Huh. expansion. どうぞ。メツメッツもうメツねアライアンスレイドという、は新たなバト We're ル adding a new type of battle リ content. リースされ I have been talking about it in a few interviews アライアンスレイ already. ドってことは24人。 Chaotic Alliance ア Raid. ライアンスですからはいメッツメツこれね何にしましょうっつってって英語やば。カオティックアライアンスレイド。そうっすよ So, 24 people. 一応ね日本語でもねランっていうねあったんだけどランはないだなるほろうってどなるほど。 Well, it's an Alliance Raid, says Yoshi P. Like, yeah, duh. でまあ僕の中二感では一番これがいいかな。なるほど。そう絶と滅合わせると絶滅になるしね。あ、そういうこと。はじゃあ24人版絶って感い。じですいやそんなわけないやん。24人で絶なんてやったらみんな引退してまうわ。か。やりすぎ。やりすぎ。じゃあ一応はい。 5区ぐらいで作ろうとしたんです。はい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 。 24人でちょっと難しめ。もうこの話をしてる時点で So this is a 24-man ultimate. あれっていう。そう作ろうとしたんです。5区で作ろうとしたんですけどは
Oh no, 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 that would make everyone retire! オズマ君霊式っぽくなっちゃいましたって言ってた。てへオズマてへはいかんよ。なるほど。なので最初は悟空ってつけようと思ったんですけど、悟空じゃちょっとミスリードだねってい We う wanted to have sort of an extreme feel. 滅になりました。なんでちょっと霊式っぽいぐらいはいはいかな。はい。霊式寄りの。はい。で、はい。まあこちらやっぱかなり制作コストもかかるので、はい、ちょっとやっぱマイパッチとか 2回に1回とかっていうのは But then the developer, Mr. Optimus, said, oopsie, it turned a bit more savage than extreme. やっているので、まあ皆さんからもし、まあこのままちょっとできれば何回かに1回は出してほしいみたいなお声があるようであれば、ちょっと明確に、ライン化してちょっと増やしていけたらなとは思ってるんですけど、現時点ではまだこれをまず楽しんでもらいましょうと、まずはやってみようということですね。いう感じです。というわけで誰と戦うのかこちらです。講談師現る。こちらです。なるほどね。だからいたんです。 Chaotic Alliance Raid, the Cloud of Darkness Chaotic. なので、We have only planned for this one for now, and depending on feedback, we will add more in the future. なるほど。もうだってワイプするたびに道中やんのとか、どうせ道中1回やったらみんな転送されるだけめんどくさいになるんで、道中はございません。 Oh, so that's why she is on the patch art. I was thinking FF11, but no, you're doing Savage Crystal Tower, huh? Or Chaotic. やば。カオティック。もう皆さんずいぶん、ちなみに There are no trash mobs. There is no road to the last 実装 boss. された時から遊んでるよっていう方はどれぐらいいらっしゃいますか？いますね。ありがとうございます。ありがとうございます。もうずいぶんこいつの顔は見てきたと思うんです。散々見ましたよ。見てきたと思うんですが、今回新たな一面を見せてくれると思います。さあ、これだけだとちょっと申し訳ないので、もう一枚スクリーンショット持ってきております。コメントもたくさんありがとうございます。Not sure, but it sounded like it's only the last boss. Yeah, I think it's only the last boss. あげくですね、今なんだこれっていうお声をいただきました。なんかこんなハッシュタグメーター。大変。 Who hurt you, Mr. Ozma? You want me to do that? Who hurt you? から見た感じ嬉しそうですね。嬉しそうですね。嬉しそうですね。いって書いて、いって書いてある。井桁のいいですね。はい。これはまあこれもしかしたらね、真ん中に I don't even know what the fuck that is. ドンになるのかもしれない。I know for a fact if I ever do, it's gonna kill me. That's for sure. これだけじゃね、よくわかんないですから、もう一枚持ってきました。どうぞ。いや。もっとわかんない。Chaotic indeed. いや暗闇の雲でしょうが。なんかちっちゃいのもいるでしょうよ。ちっちゃくないよ。やつがでかいから。We call this pain. なるほどなるほど。What is this? Says the other guy. I'm like, we call it pain. Keep up. 見た。なんか床消してこれ。 What do you mean? It's cloud of darkness. なんか玉がさ、上からさっきね豆腐みの話をしましたけど、いっぱいある。丸指定されてんじゃん。ここは3人で入れ、2人で入れ、1人で入れ。いや、そうですか。そうですか。まあね、こっちとら24人もいるわけですから。Clearly enumeration towers. まあこちら専用報酬ちゃんと用意してございます。で、報酬の仕組みもまあ1回クリアしてということじゃなくて、まあヘルプにも行きたくなるようなちょっと新しい仕組みだったりとか、まあサーバーを超えてちょっとしたHere are unique rewards for this one. 新しい仕組みを作ったりとか、ちょっとその報酬システムとか一体どういうものが手に入るのかとかに関してはパート2でより実機も含めて詳しくね説明させていただければと思うんですが、私はオズマのモニターでよく So we have 13th and the 1st as hard mode content. でしょうね。アライアンスレイドに They're seriously teasing some shit with the 13th and the 1st for the MSQ. 圧がすごいんですよ。
賑やか。賑やか。賑やか。まあMore on that in the next live letter, but it's a change reward system that does give incentive to repeatedly clear and help out. 4層レベルじゃないとはい。僕は信じている。私も信じたい。まあでも楽しくね攻略に向かってそうですね行っていただけるかなとは思って作ってますんで、はい。ぜひですねバトル大好きとはいえまあ絶まではいいやっていう方はですねみんなでワイワイちょっとチャレンジしていただけたらなと、まあもしかしたらね私たちは B アラ専門 I don't want to call it savage. I don't think it's quite on the level of a fourth savage floor. 募集しますみたいな我々8人は B アラの動きが完璧ですみたいな、はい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 。まあ皆さんがどういうね募集をこうそうね、工夫して出攻略していかれるもどうなっていくのか、そうですね。そうですねいろいろ楽しみですね。はいはい。でまあ本当そういう意味だと24人のボゼアとかでもね高難度やってきましたがまた単体コンテンツとしてという形で、本当報酬もちゃんとね回してもらえるようにいろいろ考えてますんで、まあぜひ遊んでみての感想、それから、いやいや本当マイパッチじゃなくていいから欲しいわっていうお声などなどね、いただければ大変嬉しいのでぜひ、皆さんに挑戦していただけると嬉しいです。はい、ありがとうございます。はいではまだまだございますのでトントンと参りたいと思います。続いてこちらです。どうぞ。 We're waiting on your feedback on this one. 来ましたね New Ultimate Raid. 絶レイドです。はい、タイトルは「絶もう一つの未来」と、はい。まあ、神々しく後ろの方にねね、さっきパッチアートでも出てましたので、どうなることやら。まあ、やるぜともう 7.1 はこれだっていう人はおつわものいますね。もうつわものどもよ。健康にだけ僕ね結構 TGS でその辺にいて皆さんに声かけていただくと健康には気をつけてくださいねってすごい Who is most excited for this in 7.1? 健康には Oh, that's a 気をつけて few. 皆さんもね、本当メンタル的な It's going to be an interesting race to world first. 挑んでいただ Can't けれ wait. ばと思います。はい。じゃあこちらはですねあんまりスクリーンショット出すと、ちょっとギミック攻略のヒントになっちゃうんですけど、まあギリいいやっていうやつを、まずこちらどうぞ。どうぞ。おい。What? Daddy issues is part of the そう ultimate. ね。おるんか。How are the women supposed to clear this? 外村さんと内村さん Oh, が was that joke too 再び sexist? 出てくるのがどう I ぞ don't care. そうですね、これは。中村さん I'm always told to take care of my health, especially the mental one. So please, guest viewers, いやめちゃ take めちゃ care of your かっこいい health っす when ね you challenge this 友 content. 達見るとね。ね、強いんだろうな。まあさすがにこれだけだと大変申し訳ないのでもう一枚どうぞ。よ Mommy issues are part of the ultimate. How are us guys supposed to clear it? やばそうですね。 Ooh, mommy, I mean, mommy, I mean, mommy, I mean, mommy. 行くにはどうなんでしょうね。そうね。序盤じゃない感は漂ってますね。まあそうね。いやわかんないよ。序盤の序盤いきなりまずここから初手こいつかもしれない。始まってフェーズを遡るっていう新しい遊びになってるかもしれない。最初が一番難しいみたいな。すごいな、なんかいろんなものがギルンギルンしてますけど、なんで。もうだって後ろとかさ、はい。ディレイスペルが生み出されたのもね、ここ。そう 5.x のレートからだから、まあちなみにあれを発明したのもオズマですね。あ、いや、そうなんだ。はい。はは。まあまたディレイの嵐になるのかどうなのか。まあもうちょっと担当者的にこれ以上は勘弁してくださいということですので、順調に仕上がってますので、こちらは、パッチ 7.11 パッチ 7.0 リリースの、2週間後 7.1 が出てからいや1が出て2週間1週間2週間ですかね。1週間だっけ1週間かもしれない。ちょっと詳しい Delay spell is something we introduced in this raid series. Actually, it was also Mr. Ogma who came up with that. よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。はい。では続きまして、バトル以外にもいくつかござるんですよということで、次はこちらをご紹介したいと思います。どうぞ。ラクサドマ式麻雀アップデートということですが、 Domain Mahjong update. I'm not sure whether this was 1 or 2 weeks after 7.1 release, but it won't be on the same day as 7.1. No shit.
なんか言ってましたね。今回のアップデートはついに3万来るのか3万来るのか方みたいなやつじゃなくてですね、こちらです。はい。暁メンバー Voice reactions and commentary from the Scions will be added. 行われます。一体どういうことかと申しますと、もう一画面ちょっと進めてもらっていいですか。こんな感じでですね、これはまあゴールドソーサーのショップで購入って書いてある通り、まあ MGP のポイントでなるほどそのゲットできていくんですけど、まあコンビ打ちじゃないですよ。コンビ打ちっつっても分かる人あんまりいないかな。僕がこう打ってる時に、この辺にアルフィノがいてくれたり、アリ勢にいてもらったり。 You're buying these with MGP in the gold saucer. Woohoo! New MGP sync! ちょっとボイスを用意してきました。じゃあ聞いてみましょう。まずはこの人のボイスからどうぞ。お願いします。追いかけるぞ。リーチ走れ。そういうことか。なるほど。I have some voice lines prepared. もうエンタープライズ発信あんのかなと思って。でもう一個、ございます。どうぞ。まずまずの成果だね。この調子でいこう。煽りじゃない。褒められたのかな。よくわからない。2茶とかでこれ言われたら腹立つよ、マジで。まずの、なるほどね。さらにこちらのキャラクターのもございますので聞いてみましょう。どうぞ。リーチ切り込むわよ。なるほどね。はい、倒さないでくださいねって。さらにもう一個ございます。はい。惜しかったね。今度こそ勝ちに行きましょう。なるほど。これは負けたやつですな。というので、暁の皆さん分の、しかもこれだけじゃなくて、まあ振り込んじゃった時とか、上がった時とか、まあいろんな局面に対して声が当たっており、声優の皆さん、麻雀のルールが分かる人から分からない声優さんまで大変楽しくやっていただきましたんで。I have some. They aren't even teasing, but straight up cheering. 大好きでね、14をほぼ麻雀ソフトとして遊んでるって方も結構いらっしゃいますんで、ちょっとぜひ、ストーリーにもこれで興味を持っていただけたらと思います。そう、ヤシトラのも当然ありますし。わあ、すごい。クルルとかね。確かに。どうね。どうなるんだろう。まあラハは優しそうじゃない？そうですね。非課線好きすぎてさ。Some of our VAs are mahjong experts. Some have no idea what they were recording, so that was pretty fun. 次があるさみたいなさ感じだと思うんだけど、もうヤストラさんでしょ一番怖いの。怖い、怖そうですね。だからそれを切るなって言ったのよ私みたいな。言いそうじゃない？言いそう。やると思ったわみたいなさ。まあさてどんな I am most scared of Yashtola. ゴールドソーサー MGP ねたくさん面白い方もいらっしゃると思いますんで、楽しんでいただけたらと思います。はい。本日ご紹介したい項目もう一つございます。見てみましょう。今回の 7.1、パート1ではここまでなんですけど、ハウジングのアップデートに関してのちょっとお知らせをさせていただきます。A housing update. パート2の方でね、もっと細かいたくさんの項目ご紹介 Last section, housing updates. せっかく T シャツということで、ハウジングのちょっと大きめのアップデート、こちらです。まず、どのエリアの土地でも各エリアの内装パターンを選択可能になる。 Select interior designs from different residential areas regardless of the location of your plot. どういうことですって言うと、ちょっとスクリーンショットを見てみましょうか。今回ですね、ハウジングに内装のリフォーム機能という、新しい新機能が追加されます。内装を丸ごと取り替える、まさにリフォームをするという仕組みです。でですね、今まで、それぞれのミストビレッジ、ラベンダーベッド、そういった土地に合わせた、外観、建てられる家っていうのはこだわって、ここは維持するんですけど、もう家の中は他のリージョンのでもいいじゃないかと。なるほどね。いうことで自由化が進みました。選べるようになりました。なので、好きな、もう土地買って建てていただいて、中はもういろんなエリアのもう特産にしていこうと。でさらにこの機能を利用してですね、新しい今回内装パターンもご用意しております。そちらの新しい内装パターンのスクリーンショットが
こちらです。 New interior designs will be added. 出ました。 The exterior will still be limited to the housing district regions. We felt changing that would be wrong, but the interior, that's fine. 別にガランとした部屋じゃんって思う方はいらっしゃるかもしれないですけどまあもう一枚ちょっと送ってみましょうか。これが普段ですね、今までよく見るやつね。1個戻してください。柱がすべてなくなります。ありがとうございます。で、まあ本当に長らくね、All pillars gone. ハウジングが公開されたのパッチ 2.1 だったと思います。まあそこから本当に長らくね遊んでいただいて本当に信じられないぐらい素晴らしいロールプレイねしていただいてるんですけど、はい、ついにお待たせしました柱がなくなりましたんでこれを利用してこうさらにねいろんな内装をこだわっていただけたらなと思ってます。はい、でまあ今1個進むと今従来の状態がねこれですという話なんですけど、We had housing since 2.1 long time but we finally made it interior without pillars 大変お金がかかりますな。ありますよね。お高いんでしょう。えでもお高いんでしょう。リフォームですよだってあなた、ただでいいよもう無料で。 Reforming is very expensive in real life まあもうシステムなのでまあベースですし、なるほど。もっと気軽にこういろんなレイアウトに切り替えて内装を変えてまあいろんなパターンちょっと楽しんでもらえた方がいいだろうということで We're giving it to you for free as often as you want でじゃあ今もう家具配置しちゃってるよっていう場合、これ全部撤去してからじゃないと変えられないのっていう疑問もあると思うんですけど、全部我々が倉庫にぶっ込みます。あ、なるほど。なんで倉庫は一応開けといてください。なので我々が内装チェンジってやったら、倉庫の空き容量を調べて空いてたらそこに全部突っ込みますんで、内装バッと変わります。で変えてもらったら倉庫から出して配置し直すっていう形をしていただければなと思ってます。はい、で、まあ、長らくそのメモリの計算とかをいろいろしながら作ってきたんですけど、まあようやくこれが皆さんに公開できたのでちょっと今次に計画しているのは If you already have items placed, we're putting it all in the storage. You don't have to do it manually one by one. But you do have to replace them. ドアをくぐって家の中に入ったらもうそこは次元の狭間でもいいんじゃないかと思いましてごめんなさい、どういうこと何を言ってんだお前はね、まあ、S サイズの家の中に入ったら、まあ、L サイズの空間が広がっててももういいんじゃないかな。なるほど。まあさすれば中の楽しみは、まあいろいろできるからそこはちょっと開放させていただいて、ただこちらはお題いただきますよ頑張ってね L の土地購入された方ね、おいおいちょっと勘弁してくれってなるんで、こちらはまあもちろん自由に切り替えられるようにしますけど、 You're also thinking, once you enter a house, it's basically a different dimension, right? 覚えておいていただけると助かります。それは将来的に来るってことですか？はい、これは今回じゃないんですけど、今次の計画として進めてますのでそっちはもうちょっとお待ちください。はい、ありがとうございます。あとは当然家具の配置設置数のそもそもの増加に関しても、作業中ですので、多分あと1か2 And we give you the interior changes for free, but we were thinking, once you enter a S house, why can't it be a large size inside? 関連のアップデートのお知らせでした。Oh, it's small house. Why can't it be large size inside? ですが、今日東京ゲームショウの会場でお知らせするコンテンツ特集パート1としてはここまでと。This is not for 7.1. でこの後、締めに行く前に、数点お知らせしたい事項がございますので、そちらの確認を一緒にできればと思いますのでよろしくお願いいたします。最初こちらです。ドントレイルファイナルファンタジー14オリジナルサウンドトラックということで、黄金のレガシー Wait, there's a Zero plush? 曲が収録された、新しいサントラアルバムが、現在予約受付中です。10月30日の発売となっておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。
0 bonus item では続いて参 code りましょう for Dawntrail soundtrack? つい先週のことですが、Huh. ザ・プライ Not マーズ flashy. が横浜アリーナで、公演を行 They いま hope し to た。 implement this in one or two more こちら patches. のアーカイブ配信 Okay. が現在、販売中でございます。でこちらがですね、10月7日までとなっておりますので、そういえば見たかったんだわという方はですね、そろそろお早めにやっておいていただけるとよろしいかと思いますので、はい、よろしくお願いいたします。これは、購入したら、はい、いつまで購入したら10月7日いっぱいまで7日いっぱいまで視見れます。聴可能、はい、なるほど。何度でも見れますし、はい、コメントも当時のコメントも当時のその時のコメントも、はい、リプレイして見ることができますので、ぜひともご覧いただければと思います。俺、ね、マイクなしではい叫ばされたんだけど、祖見にちゃんと入ってんのかな、声、ね、吉田のバトン入ってる？入って教えていただいた。すでに購入して確認していただいた。入ってんだ。配信に入ってる、マイクなしのシャウトが。よく拾います It よ would be unfair to players who fought hard to get a large plot, so upgrading the inside will be costly. さすがにね、2日叫んだらね、3日目ね、声枯れちゃって出なかった。いやでしょうね。朝起きたら。はい、ということでよろしくお願いいたします。はい、そして続いてのお知らせこちらです。はい。新しいファイナルファンタジー14のオフィシャルグッズです。はい、今回、昨日、今日と東京ゲームショウの会場で先行販売しておりましたが、現在、それとは別に e ストアでも予約を受け付けております。で、ご覧のものもそうですし、他にかなりいろいろ出ております。あと今回、吉田さんに来てもらってますが、この T シャツもね、ピクトマンサーのこの立体的なプリントになっているこちらもですね、今回発売白黒2色ございまして、これなかなか可愛いデザイン。可愛いです、可愛いです。ね。まあ僕顔と一緒に写すとね、ちょっとあんまりね。なるほど。ありがとうございます、ありがとうございます。そうそう。可愛い。これは可愛い。これは可愛い。はいはい。あと手に持っていただいて、今日講談師モードになっていてとかね、センスもございます。そうね。ね。これ麻雀打つときにキャラのボイスと一緒にこれをね仰ぎながら。強者感がありますよ。ありますよ。まああとはあれじゃない。そろそろ涼しくなってくるだろうから、そうですね、キャンプシーズンにね、こう仰ぎつつね、焼きつつね、いいと思いますので、優雅なひとときをね、はい、暁メンバーたちと一緒に過ごせますので、こちらもぜひご検討ください。はい、はい、そしてお知らせもう一つございます。どうぞ。はい、ファイナルファンタジー14の TTRPG スタンダードルールブックがこちらも現在予約受付中で、はい、発売が11月23日となっております。まあかなり凝ってこだわってそうですね、作ってきてるので、またまあ非常に好評の声もいただいていて、はい、ここから14始めましたっていう人もね、ちょっと、はい、お会いしたんで、まあぜひちょっとさらに拡大していきたいと言ってましたんで、制作チーム、はい、ごひいきに楽しんでいただけたらなと思っております。はい、ということでよろしくお願いいたします。それではお知らせ事も以上ですので、最後前に出て締めのコメントをしていただきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。いや駆け足でしたが、いや違う、さすがにね、疲れました。3本はねきつい。1日90分のステージ2回はね、そうですね、ご苦労様でございました。声ちょっと枯れてきてるもんね、若干ね。はい、ということで、皆さんに一言。本当にね、たくさんの方に集まっていただいて、いや本当朝からいらしてね、大変足もねお疲れだと思うんですが、本当にありがとうございます。いつも。That's it for the live letter. We sped through that. でまあ、パッチ 7.1 の今回コンテンツ特集パート1ということで、まだパート2の方でね、今日お話ししてない This was the third panel I did today. 2 was already exhausting. 細かくいただいているグラフィックスアップデート、特にねキャラクター周りに関しての、アップデート調整っていうのもしっかりね先日テキスト出させていただいたように、やっていきます。まあ、もちろん 7.1 だけで間に合わないものっていうのも、もういくつかあるので、それらはさらに、こういった項目が 7.2 になりましたっていうのもお知らせしつつちゃんとやっていこうと思いますので、ぜひぜひそちらもとはいえすごい細かいニュアンスなので、こうなりますっていうスクリーンショットだけを出すと、まあ、それだけでやっぱり合ってる違ってるってなってしまうので、しっかり調整したものをねパッチでお届けしていきますので、またご確認いただいてフィードバックいただけたらと思ってます。というわけで開発チームいよいよ 7.1 のリリースに向けて最後の追い込み入ってますので、
またパート2の方でしっかり皆さんにね実機も使ってお知らせして、さらに14盛り上げていけたらと思いますので、どうぞ引き続きよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。さあ、じゃあこの後は、はい、会場の皆さんにもうちょっとだけ残っていただいて、せっかくなので皆さん Thanks everyone for coming. This was only part 1 of the live letter. There will be a part 2 at a later date. There are still things about graphic updates detailed with characters. I have made a post about a few of those changes a few days ago. The dev team is working hard to bring you a good 7.1. Please look forward to it. ステージコンテンツもこれで最終となりまして、東京ゲームショウもそろそろいよいよ終わりの時間が近づいて、あと15分で終わりとなりますので、4日間にわたりましてスクエアエニックスのステージにご来場いただき誠にありがとうございました。またありがとうございました。ありがとうございました。本当にね、いつもスクエアエニックス全般ね。We want to take a few pictures of the people who attended here. Thanks everyone who was watching the stream. We're ending here. この東京ゲームショウでもこのスクエアニックスブース、もう連日大盛況で、いろんなゲームのね使用をしていただいて、すごくね、 Thanks for watching the Square Enix panels. 触れられた TGS だったかなと思いますんで、引き続き全社挙げてスクエアニックス、14だけじゃなくてね頑張っていこうと思いますので、引き続きの応援ぜひよろしくお願いします。本日はありがとうございました。はい、それでは以上をもちまして第83回ファイナルファンタジー14プロデューサーレターライブを終了とさせていただきます。どうもありがとうございました。ありがとうございました。Uh-huh. Well, that was an interesting live letter. Let's head back to the dungeon, shall we? ユエアワーターです。Let's just mute it. Uewata Field Station. Okay, I'm getting the feeling that this is either the outside of the dungeon or the first area of the dungeon. Probably a little bit of column A and B. And considering it's called a field station, my best guess is it's like the barrier tower in FF5. It's keeping that bubble up and we're shutting it down. So Alexandria and Tuliodel can just be forever synchronized together. So, what bosses do I think are going to be in the field station, if that's the case? Well, okay, on the outside area, it'd probably just be your typical wildlife boss. Then you get into the nitty-gritty inside, you realize there's Void Scent inside in the second area. Probably a Void Scent boss as the second boss. And then the third boss, oh yeah, the third boss, I know exactly what the third boss is going to be. Let me pull up YouTube. Spoilers for Final Fantasy V, by the way, but I'm about to show you the third boss. And it's going to be connected to the 13th, just like our artificial one was connected to the 13th. Yeah, it's going to be an Atomos. I'm going to show you the final boss of the barrier tower of FF5. FF5 Barrier Tower. I don't need hopefully this one doesn't have commentary. I'll just type in no commentary. I just want the footage.
Oh, that is loud. Oh, and this is the old school FF5, not even the Pixel remaster. Anyway, here's the barrier tower. Last boss of the field station. Note for the record, Zezoth is blue. Similar to Kattenrom. He's probably going to be upstairs in this version of events, in the upstairs portion. Dealing with shit. And he's probably going to get blown to bits, just like Zezoth. And we're going to have to fight an Atomos. Which is where all the Void Scent came from. Void Gate! Ah. Final Fantasy V. An Electrope Atomos would probably look just like this variant. You get the point. That being said, I think I know what the trial's going to be now that I know what the dungeon is. I have a feeling Orange Cat is going to disappear. And end up going to a place called the Great Forest of Moor. In fact, I don't even think the Great Forest of Moor is going to be a dungeon this time. In fact, I think we technically had the Great Forest of Moor allegory with the four terminals and Living Memory. Living Memory is the Great Forest of Moor. They even mentioned one more day. What would you do for one more day? So I think they're going to skip the Great Forest of Moor for the most part. Maybe reference it at some point. Or similar plot points. Maybe even kill off an important character. I don't know. Oh, maybe Kattenrom doesn't die here. They have Kattenrom heroically go out in a blaze of glory at the Great Forest of Moor. Fighting against Orange Cat. Corrupted by darkness. By Speen. Double KO. They both die. FF5 X-Def's Castle. So yeah, the trial boss will probably be just Speen. The real evil Queen Speen at the top of her castle, which, instead of being called Speen's Castle, the trial will just be called Castle Oblivion. Which will be a reference to the Kingdom Hearts place. And the reason why I still think Castle Oblivion's involved, despite the Uwawata field station being the dungeon, it's very simple. The patch name was named Crossroads, and I'm going to, Ooh, crap. Shit. I'm going to show you... Kingdom Hearts... Oh, damn it. I'm misspelling everything tonight. Kingdom Hearts...
Chain of Memories. Cutscenes, there we go. Riku Edition is what I want. And I want the ending. Let's go. Ending time. Spoilers for Kingdom Hearts as well. Though that should be obvious. Oh wow, a crossroads at the end of the Castle Oblivion arc. What are you making me choose now? Between the road to light and the road to darkness. Neither suits me. I'm taking the middle road. Do you mean the Twilight Road to Nightfall? No. It's the road to dawn. Road to Dawn, baby! What's another synonym for road? Trail. The trail to dawn. The writers think they're clever. Also, that whole Hildebrand leading into... or that 7.1 leading into Hildebrand. I got that backwards. Like, 7.1 leads into Hildebrand, right? 7.1 is the prologue. Yeah. Okay. So basically, here's how I think the plot's going to go down. We still think we're in the simulation, so we need to turn off the barrier. It's like, oh no, we need to turn off the barrier. So Alexandria can just be a part of the source now, and everyone can live happily ever after, but we need to turn off the barrier. Time to go into the barrier. The field generator place, the barrier tower of FF14. We go in there. We find some wildlife. Corrupted by darkness. Void corruption. Maybe even a void corrupted, lightning corrupted animal as the first boss, like guarding the entrance to the place. Of course, the dialogue is, wait, what? These are basically Voidsent. What are Voidsent doing here? In fact, I could have like a dual reference to that one side quest they add later in Final Fantasy 15 and a boss from, Final Fantasy 5. Melusine. They could literally have the first boss, just be Melusine. Ooh. But since it was Princess Lena that was possessed, this sheltered princess that was possessed by Melusine, you have Wook Lamont turn into Melusine, turn into that Voidsent during the MSQ leading into it. Oh, that would be so cool. Think about it. Orange Cat goes with you on yet another adventure. Yeah, I know. No one wants that, but it happens. Anyway, they go with you on another adventure. Yeah, another one. Yep. One more day for Orange Cat. Orange Cat, possessed by the Big Bad, unlocks the prison of Queen Speen, and Queen Speen escapes.
So yeah, actually, you could just have Orange Cat be the trial boss. Then it's too early for Speen. Too early for like an X-Death fight. This is more like the Ronkin Ruins. 7.1 will be like the Ronkin Ruins reveal. This is where the way things are going in my mind. So Castle Oblivion, like you do it like the worlds of the inverse way of FF5, where you have X-Death's Castle be the Ronkin Ruins allegory, and then you head back to the first over the course of the MSQ to stop Speen's evil plot before fighting her finally on the 13th. Like, yeah, so it's like Ronka, the Ronkin Ruins are on, well, the first, because Ronka's on the first, so you go back to the first to hunt down Speen after she escapes her prison and Void Gates out of it. So, she gets her buddy back in 7.1, and Orange Cat is possessed, and she's the trial boss. She's corrupted by darkness, corrupted by Speen. We have to kill her. She's basically Riku replica. We killed the orange Riku replica. Yeah, I think that's how that would actually go down. So Orange Cat's not a boss in the dungeon. Atomos is the last boss of the dungeon because FF5 reference. Then you have void-corrupted wildlife on the outside. Hell, maybe even have Melusine just to hint at the reason why Orange Cat has disappeared. Like you just have Orange Cat disappear for no reason at all. Everyone's like, where did Orange Cat go? Also, the orange crystal thing has disappeared too. It's like, no time. There's an incident at the field generator. We were planning to shut it down, but Kettenrom is trapped inside. He's being attacked by Voidsent. It's like, Voidsent? Why are Voidsent attacking the barrier tower? To the barrier tower! We must save Alexandria! We don't have time to sort this out. It's obviously a distraction, but we could send someone else on it. Right now, we need the Warrior Light at the barrier tower. And since we're trapped in a simulation, we just have all the other Scions that are, Datascape copies can all go and look for Orange Cat. And lo and behold, they can't find Orange Cat because they were programmed to never find her by Orange Cat. Meanwhile, so we just trust our allies, right? Meanwhile, we delve into the generator facility, basically, the barrier tower, the field generator facility. And deal with the Voidsent infestation. We kill Melusine as like a aesthetic hint as to what is to come with Orange Cat's entire story arc, that patch. We kill Melusine, second boss. So you could actually just have a void-corrupted wildlife thing for like the first boss. Then you could have Melusine as the second boss. And then, of course, you have Atomos as the third boss. Meanwhile, Orange Cat breaks the sixth and final seal with the key and releases herself. Because it turns out Orange Cat was possessed by the real Speen, the evil Queen Speen, who's basically just X-Death. Hell, you could even have a giant killer carbuncle, or, I don't know, one of her pets be the trial boss. Or, no, I'm not thinking fourth dimensionally now, am I? There's so many different ways you could write this, and she actually has the powers of darkness. She could just turn people into Voidsent in theory, kind of like how X-Death would just corrupt things. So if that's the case, like X-Death / Ansem power level, Speen could just turn Orange Cat into Melusine, and Melusine's the trial boss. That would actually work. Then Speen just teleports out. We don't even fight the real bad guy. Yeah, that's how I would write that, assuming they're going the way I think they're going. Yeah, no, Melusine's the trial boss then. You fight Melusine as the trial boss. Basically corrupted Orange Cat, Voidsent Orange Cat. And the dungeon boss is an Atomos, the last one. And then the other two is just a
void corrupted wildlife, and the second boss is just a high-ranking void scent. Hell, you could have that high-ranking void scent just be Archaeoavis from the Ronkin runs. Though I would save Archaeoavis for a Ronkin dungeon. Like on the first, so... That second boss is going to be a void scent of some sort, like a pure void scent, but probably not Melusine. As for which one, that's tricky. Though, knowing it's Electrope, they could do it the other way. You could just have a void scent, basically wildlife, turned into void scent. It's basically like one of the wildlife is basically just, maybe not necessarily a Cerberus, but a Tirali Cerberus. Yeah, you could just have the first boss be Tirali Cerberus. To separate it from the Cerberus you fight in the, no, they call Bolt. No, you could just call it a Cerberus variant, whatever. Or you could just have the first boss be like Troya, and it's just like a horde of void scent. Whatever, the point still stands. You have outside of the facility, inside of the facility, power room of the facility. With the Atomos. The void gate in the basement. Typical FF14 dungeon. 3 biomes. Then the trial boss is Melusine. So yeah, okay. We'll know if I'm right or wrong, depending on how the second live letter goes. We don't know the trial. We don't even have footage of or pictures of the trial area. Though knowing Yoshi P, if he was referencing a non-Final Fantasy game, he'd probably be a cheeky bastard and would just show pictures that look like they're from Kingdom Hearts without context when showing the trial area. It's like, trial name, question mark, question mark, question mark. Picture a white area that looks vaguely like a castle. Okay. I'm completely wrong. My theory's in left field at that point. Like, yeah, there's no way that's Castle Oblivion. If that happens, I'm going to be like, oh yeah, I'm over the target. If it doesn't happen and the trial name is something else completely, then I'm not over the target. That being said, they're going to corrupt Orange Cat and turn her into a void scent in 7.1. Oh, Melusine. Oh, they could go a completely different way with it. I could imagine turning the void scent into, like... Imagine transforming her into a void scent, but the void scent is basically a big ogre masculine thing, and it's just... Yeah. Because it was infused with, like, darkness and souls, and basically... a dark transition, if you know what I mean. Like, I can see that. Considering from what I heard about the English VA, it's like, oh, they're one of those, annoying woke idiots. So it's like, I'll only voice act someone that's exactly like me because I'm narcissistic. And well, that's how you could technically make the argument. See, I'm not a hypocrite. The void scent was male presenting. The boss was male presenting. I voice acted the void scent too. I voice acted the trial boss. It was a big masculine ogre thing. With a giant battle axe of death. It was basically a void corrupted version of Sacred or Sekhmet from Final Fantasy V. There you go.
And it has this deep, gravelly, masculine voice. There you go. With the void filter. Anyway, once you turn that void set into a rug, Speen escapes the simulation. You realize you're in a simulation, and you escape the datascape, and that's the end of 7.1. But the datascape is still very much real, and Hildebrand accidentally ends up in the datascape, and all the Hildebrand adventures take place in the datascape. See what I mean? That sounds like something kooky that Hildebrand would just continue. It's like, oh, by the way, you were trapped in the datascape. It's no longer part of the A-plot, but you have to help Hildebrand escape the simulation. Meanwhile, he's trying to solve a case, and he doesn't understand that the people murdered aren't real. Ah, that would be funny as hell. Now, I could have written a way better 7.1 than they're going to write, but I mean, in theory, that's how I think it's going to go down. In fact, I'm 25 to 50% certain that's how it's going to go down. The bosses will be Cerberus, like a Cerberus or some other animal void scent variant. The second boss will just be a... The second boss will most likely just be a Melusine. The third boss, which is a void scent / demon variant that Final Fantasy loves using. The third boss will be an Atomos, which is how all the void scent got into the simulation. Because it turns out a simulated Electro Atomos is just kind of like holodeck safety protocols. It's good, just as good as the real thing, and it actually opened a rift to the real 13th. And the real void scent were creeping in. Then after you clear the dungeon, it's like, we have located Speen! Eyewitnesses... Well, we have located Orange Cat. Eyewitnesses have seen her floating! Past the now turned off barrier. And last seen, she was seen landing outside of Everkeep and went to a basement area we had no idea existed. You need to follow her into the basement. We follow her into the basement. Oh, look! Basement area of Alexandria Castle, Everkeep, Castle Oblivion. The only real part of the entire castle, which is all white. Kind of like Castle Oblivion. It's like, wait, this is just Castle Oblivion from Kingdom Hearts. And the floating orange cat reminded me of a character from Final Fantasy V. Oh no! Discount X-Deaths down here! We broke the seal! We destroyed the 4 crystals! And all the people who have played both games were like, fuck! That's how these two Black Knights come together! We broke the crystals! We broke the crystals! And then we're just have to run down there and try to stop Orange Cat from... who's possessed by the real bad guy from breaking the real bad guy out. Breaking the final seal with the key. Because it's called a key for a reason! But it's too late! The bad guy escapes. Releases their hold on Orange Cat. Only to then corrupt Orange Cat into the big void set demon ogre thing that's a bit more male presenting. The loophole here, as they're pointing out for that woke idiot. And their silly little stance on this shit. Called acting for a reason. That's just narcissism. Anyway, point is, big, meaty demon ogre thing becomes the trial boss. And it's basically just Riku replica and Orange Cat and Minotaur / Sacred fused together into this twisted, dark, void set monstrosity of death. And you have to kill it. And put down the Orange Cat.
So yeah, you just combine together Riku Replica and, well, Sekhmet / Sacred, and you get yourself a boss. There we go. A dark, twisted, feline, minotaur, feral thing of death. Like, you know, like that one lion cat thing you fought in Hyperborea? Imagine a Void Scent version of that with a giant battle axe, and it's like demon horns, kind of like Minotaur or Sacred, you know, like those guardian forces from Final Fantasy, and it's just demon cat. So yeah, you have to basically put Orange Cat out of her misery. Orange Cat dies, no more Wook Lamont, and then you just escape the data escape as the last part of the, MSQ. Now that Sphene has lore dumped. Aha! You were in a simulation the entire time! I was sealed in this simulation for thousands of years! After the ninth was rejoined to the source. During the second umbral calamity, the calamity of lightning. And now I, the Queen Eternal, have returned! Your viscera shall see the light of day! Darkness! Darkness! And yeah, that's basically your new antagonist right there. Opens a void gate, teleports to the first. Even though you have no idea that's where she went. Meanwhile, you get the hell out of the datascape because you realize there's just a door out of the simulation in Castle Oblivion. You walk the fuck out of the simulation, out of the holodeck, and into real reality, into the actual basement of, well, area of Castle Oblivion in the real world. The survivors of Alexandria have been enthralled this entire time for thousands and thousands of years. No time travel necessary. Yet. And you regroup with the real Scions and explain what happened to you. They explain what's happened on the source while you were gone for X amount of time. Maybe not too much of a major time skip. And they're like, well, if that's an actual void gate, she could have gone to anywhere. Any shard currently in existence. She could not go back to the ninth. But she could have went anywhere. Anywhere. She could have even went somewhere on the source. We have no idea. We'll have to ask our allies on the other two shards that we know, that we've been to already, to let her know if she's going to either one of those. Considering her evil villain monologue about the power of darkness and how she wants the power of the void, X-Step style, she's probably either heading to the 13th or the 1st. One of the two. To destroy the only thing that can oppose the power of darkness, light itself. Either way, Reen, Gaia, Zero, and Golbez must be informed, blah blah blah, come back next patch. Meanwhile, on the 1st, Sphene's like, I'm going to use my dark powers, which can also function as necromancy, and bring back Zorn, Thorn. The jesters of Yulmore shall live again. They shall have their vengeance. That's how I would write it. And that just teases the next trial boss. Melta Gemini. Twins versus twins. The story arc of 7.2. Because we figure out, because the key was left behind by her because she doesn't need the key anymore. But of course the key's power has been drained so she can open void gates, so we have to replenish the key's power in 7.2. Meanwhile, all sorts of freaky, deaky, dimensional, timey-wimey, wibbly-wobbly nonsense has happened ever since Sphene started using Alexandrian technology to teleport people, places, and things and around. And, you know, basically what happens is the echoes of Vanadiel start showing up. Hildebrand wakes up and realizes
that he's in a simulation. And like Hildebrand, like another end credit scene, Hildebrand just wakes up in the simulation and is going, ugh. It's like, meanwhile, the data scions are like, the Warrior of Light has just disappeared. And Hildebrand's like, the scions need my help. I'm part of the A-plot for once. It is time for a case! And you have to help him escape the simulation. You have to help, set. And the first Hildebrand quest line is just him like, I've solved the case! I have found the Warrior of Light! Nothing they're saying is making sense. Of course this is real. This is just Tyrol. What is a simulation? What is a datascape? And then you just have to help him running around solving cases in the datascape until eventually you guide the idiot out of Castle Oblivion. Like, eventually you convince him to check behind door number 1. It's like, holy crap! It was all a simulation. And then some stupid shit happens in real reality at the end of the Hildebrand quest line. And he gets knocked flying towards Mericidia. Setting up 8.0. I know, bold predictions. I'm probably wrong. In any case, that's all for this stream of Final Fantasy XIV. If you like what you've seen, please give me a follow if you haven't already. And, well, hopefully I'll see you once I finish the role quests. Or at least the tank ones. No, actually, I'm not going to finish the role quests. I'm going to do them on stream. I mean, when I finish leveling the warrior for the role quest, sorry. I misspoke there. Basically, once I get warrior to level 100, I'll be back. How about that? That's the best way to put it. In any case, it's been Cat and Alexander. See you later. Bye-bye, and I'm just going to raid whoever. Oh. I'll just raid this VTuber. Start the raid. Raiding now.